Habutngan padayon nga paghataasan presyon lana inaabatan sektorhan transportasyon na syudadhan Borongan ang kabug-atan energy emergency. Labi na gudhan mga tricycle driver nga adlaw-adlaw nakikipagsapalaran ha kalsada. Bisan pa man hini naglalaom hirahan bulig nga igpapadangatan gobyerno lakip nan fuel subsidy tikang ha DSWD nga naniglulunsad nga fuel coupon program han lokal nga gobyerno. Kilal ata ang istoryahan isa nga driver nga padayon nga nagbibiyahe bisan pan kamakuri, bit-bitan paglaom nga may ada grasya nga maabot. Hakada biri kan tire han iya tricycle, gindadara ni Samuel Abugaje, presidente han Capitol Toda, ang kabugatan adlaw-adlaw nga pakigbisog tungod han padayon nga pagitaasan presyon lana. Tikang pahantulo ka dekada nga iya pamamasada syudad han Borongan, yan la niya mas nga inaabat ang kabugatan pagpakabuhi ha kalsada. Sumalakan Samuel, dakuan iginiban han iya kinikita kada adlaw, kunhan una igo pan iya benta para gasolina ngan para ha pamilya, yan na haros igo na laini para ha krudo. Malaki ang malaki ang nawala sa amin. In terms ng ano? Yung kumikita kami ng ng 7 to 800 bawat araw, tapos ganito na ang ganito na ang presyo ng gasolina. Dati gagas up kami pagkatapos ng biyahe. Dati yung 200 pwede na 250. Ngayon around 400 to 450. So kung kikita ka lang ng 800 bawas ng 400, di 400 na lang. Ay kung nagbaboundary ka ng 170, 180 to 200, matitira lang sa'yo 200 pesos. Anong mangyayari dyan? Gutom ang pamilya mo. Habut nga hini nga sitwasyon, naglalaom si Samuel han bulig tikang ha gobyerno. Isahiyahan mga benepisyaryo ang ginlalauman makakakarawat han fuel subsidy tikang ha Department of Social Welfare and Development nga nakantidad hin 5,000 pesos. Dugang pa, ginuhilat gihapon niyan iglulunsad nga fuel coupon subsidy han lokal nga gobyerno han Borongan nga ginlalauman nga makakadugang ha iya suporta para maminusan ang gasto ha gasolina. Well, kami po nagpapasalamat kung naibibigay na yan as soon as possible dahil araw-araw naman talaga kami kumakain. Yung mga pamilya namin, kailan kung anong mga pangangailangan. Sumalaha iya ang gintig-ub nga bulig tikang ha DSWD ngan lokal nga gobyerno nagahatag hin paglaom ha mga apektado han energy emergency. So, kung ibibigay yan, malaki rin ang may malaking kahiwadnan din o ano bang yun. Malaking tulong yan. Okay. So, ngayon pa lang nagpapasalamat na kami dyan. Kung naibibigay yan. Para kan Samuel, ini nga mga programa diri ila simpleng ayuda kundi pagpamatuod nga may pagpaid ang gobyerno ha sektor han transportasyon. Samtang padayon hiya ha iya pag-arangkada ha kalsada, gindadaranian pagtuo nga bisan pan kakurian, may konkreto nga mga pitad ang gobyerno nga ginbubuhat para alalayan ang ira sektor, isa nga paglaom nga nagiging kusog para magpadayon ha kada biyahe. Para Habagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.